Dobro je, sad ga zaleti sam, da priskoči. Neće ti valja tako. Ovdje moraš. Ovdje moraš. Ovdje ja imam, ne znam, nije počeo vidjeti ti. Čuješ? Pa onda naprijed pa da natovarimo to što ima tu. Sad da okreni. Sad puni lagano otaj, puni. Popni ga malo tu, popni ga tu malo. Tu ga malo popni pa onda motaj. Probaj, šta ja znam? Šta ja znam, jak trekne more. Moreš sad ba, sam ga malo ono... Čovjek, hajde ga svežemo da na gor Bukvić i onda i sad naprijed. Čekaj, ja pretaknem.